Jani tiang inget mat peduli. Mademenan, alumangang sapan. Ajak mademenan. Bang. Terus, terus. Yang bilang kita. Nah, tanggung ulang kita. Abang yang tadi nanti. Kéné. Nah, nah, coba update, update. Oke, nah. Oh, ya masih. Cobain. Hah? Cobain, Mas, cobain. Ayo, kamu nih. Mulai orang, ah. Ayo, ayo, ayo. Yo. Né jani tiang inget mantan, ya suba mademenan. Ayo, jangan sabar. Terus bisa ingetan, mademenan apa nih? Iya, tampak. Nih, iya, tampak. Mati, mati, mati. Ulang, ulang, ulang. Nah. Pengaku. Eh, ya tampan. Nah, itu dia, Mang. Dia aja, Mang. Tuh nih jam 4. Kau nih gawat punya gue, Mang. Di Facebook ada angin beliung. Aku bedai dia, Mang. Tuh nih di jalan, bawa yang kayu dia malu nih, Mang. Menyang kayu gede, Bah, gede mah di malu nih. Ada nyidang liwat. Nyidang liwat, Mang. Aing nyidang liwat. Bung dari jalan adanya. Anak mau kayak tuh nih, mau megorot kayu nih. Nah, liu tuh nih macet soalnya jalan. Angin, hujan. Angin hujan adanya di tuh. Hah? Angin hujan? Hujan angin mara ada, Mang. Hah? Angin hujan? Hujan angin mara ada, Mang. Kadang-kadang tiang bedik memunyi, Mang. Paling bunyi apa ya, dah? Rame saja deh, deh. Ngujang ada ini. Apa, Jo? Biasa, nge-request. Cang lagu apa jangannya, timpal-timpal ya. Apa judulnya? Rasa Mantan. Wah, cara kecap dua, mau kecap, mana yang merasa? Merasa. Abi, abi, lala. Apa nak mantan dengan arah? Pang, kengel orang. Nah, pang dikubur apa? Kalau tiang, Bin, kok kutuk mantan. Marah sih, mah. Mengkengkeng cirian di jalan, mah. Ketung nyasar, lah orang, kayak mau. Di jalan ada kejadian. Di Badung orang tetain kayu, anak kayak gue masih depokan di jalan, di malu nih. Kayu. Mantap. Gede. Di pinggir ibarat lewat, samping abangnya. Ibaratnya main petang ada hujanan, lah jangan solusi gak pemang. Ini gue. Eh, kene malu. Oh, memang ada solusi mai, tapi tiang, pih, agak gede nunas bukan mah. Tiang salut kan, tiang bangga. Solusi itu apa sih, Mas? Coba dia kan ajak timpal masih ada air. Foto ada air. Nengah, ya. Kastung kare. Nyidang teka dene. Peduli deh, jelek-jelek di pejalan. Jek menek turun, menek turun matane. Tapi elem empet misi ya. Memantel. Tapi belus aja lere. Bantal, bantal, bantal kita, Bang. Pindo, pindoin. Pindo, pindoin. Pindo, pindoin cai dah. Oh, ini apa ada orang yang tadi mana? Bingung bener dia. Orang jajak ulet bener bener nih. Cangoh dah, jelema mula mina-mina mepeta. Mulai gila kok kantor. Solusi apa nih ke orang tuh, Mang? Yang dot sana, Mang, masih. Ane kali main. Aduh, Bang. Ih, nak ngomong ke benteng teh, Mang. Yang ben rame, yang mau diajak pedado kayak ngomong. Pedado kayak tua tuh. Kamen rame yang di tua, tua memang. Jangan banyak ngajak tua. Tapi yang buat sih, ndak timpal, mengenai solusi ndak timpal, pengajak yang pejang sih, mang solusi ajak oke masih. Dari gede urusan mah. Apa ada ubah? Utang ini dia. Bubur utang. Jahat, apa utang bubur? Entah apa maksudnya teh. Nah, di jelemanya ngalih ibane uber, tawang ngalih ibane dengan utang. Nah, kento, kalau itu jangan ya nangan, jangan dek ngerti. Tawang sama blok-blok kene ring kuda. Ada nangin bilang dulu yang penting apa tuh? Kejep. Ya malah solusi mana? Ada dia. Ya. Tiba. Inilah. Anak. Ada. Mang, iba nyidang ulun cai. Apa? Nah, kisah kan. Lah, ngajan cai. Ah. Iba nah ulih beli ada, kelah nyidang nulungin betul. Lah nyidang, Mang. Apa, Mang? Nyidang bantu doa dulu ya. Hanya padamu ku memohon. Mula kéweh hidup di désa, mara ngelah omongan, yén sing ngelah ejoh hina. Badak ngidang meli motor, orang ngelah berérong, bungut cara knalpot brong. Sing tawang ngecang nyicil tiap bulan makebetan, bisa gané makuah ngomongang. Sing tawang ngecang nyicil tiap bulan.